ТӀаккха цул тӀаьхьа жайни тӀехь хьахийна долу Ӏумар-Хаттаб дӀавоьлча барт хаттадеана долчу шина малайке барт Ӏумар-Хаттаба хоттур бу бохуш долу дийцар а, шолгӀа Ӏелан гина долу гӀан, гӀенах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана мажлисехь волуш, цхьана зудчо сагӀина хурманаш йохьий, Ӏелан хурма кховдайо, юха шолгӀа, кхоалгӀа цо ца ло Ӏелан. Иштта юха сама а ваьлла, Ӏуьйра ламаза маьждиге вахча Ӏумарца мажлисехь, цхьана зудчо хурманаш йохьий, и гӀан дуьхьал долу, тӀаккха Ӏелана хурма кховдайо Ӏумарс, юха шена юха куьг кховдийча, Ӏумарса пайхамар хьуна сийсара еллехьара, лур яра ша кхин а олий. ТӀаккха Ӏела цунах цецволуш, цуьнан мичара хиира те, я шена гина долу гӀан цуьнан гинера те олий. Иштта и дийцар, и шиъ дийцар бух боцуш ду, даӀиф ду. Амма сират жайнашкахьа, дукху жайнашкахьа далош дийцарш ду уьш, делахь шен зӀе йоцуш далийна ду. ЗӀе йоцуш далийна долу дийцар, хьадис, иза даӀиф лоруш ду, бух боцуш лоруш ду. Иштта церах ду и ши дийцар. Делахь иштта доллушехьа жайнашкахь дала деш дуьйцуш дийцарехь, хьехамехь иштта юкъадаладар нисло иза, хӀунда аьлча цуьнах хотталуша цхьа хӀума бусулба динехь тӀедожадар я тӀедожийнарг тӀера даккхар, хьоьга цхьа хӀума де бохуш, цхьа иштта хӀума дац, иза декъа цхьа дийцар бен дац, цундела цо кхин цхьа новкъарло еш хӀума дац олий, иштта могуьйту иза далочу хенахь. Делахь бух боцуш хилар иза довза дезаш ду. ДаӀиф хилар иза довза дезаш ду, цу шинний дийцарий дуккха жайнашкахь далийна делахь, зӀе йоцуш ду и шиъ. Цундела даӀиф лоруш ду и шиъ дийцар.